karon magtula, magtinula ako og native nga manok. Di ang atong mga sagol. Paa sa manok na native. Luya, sibuyas nga bumbay, ahos, tangad at humutan. O sagola na to og na slice nga kapayas. O dagan pa dyan na to og kamunggay. Ato siya na iunahon o gisa. Lagyan na to og suka nga pang pakupos. Let's go, magluto na to. Karon butangan na to og gamay nga oil. Ilunod na to ang a few moments later. One eternity later. Guys, luto na ang atong tinula nga manok. Ato na siyang haunon, kay luto na siya. Ang atong tinulang nga native nga manok.